Hello guys, welcome back to my Bigal Somé YouTube channel. Kusong pa Bigal Somé YouTube channel. My name is Anjana Patel. So guys, I am very happy today. Guys, ngo aipé méporung silo. Guys, nolu appíngké mébomsunam, aipé ménam Rajen Kuli mama mé ngo léngkan biyé. Légam Rajen Kuli mé ngo guys, nolu appíng léngkan biyé. So, our village side coming that uncle is, uncle that Rajen Kuli is. So I am guys very happy. So let's go, guys. In my elder father house is staying, not our real, but elder, that side is staying because I don't know why staying. So let's go. That side I want to look them. That side that I am going for looking, guys. Ngo guys, ngo aipé ka:lídak, émpila ngo kangkol gídak guys. Okay, I am guys one song also sing for give. Okay guys, ngo, okay, ngo bím ekta gan kosin momoyé. I want to listen his song. Nicely singing. And then apungan of Twinkle kata pora lengge kang that gan, that one I want to love too much guys, that one singing then. So let's go guys. So yes, we are going staying too much cold guys. Morning morning going. So yes, I am going staying. I have to be when that outside there, that cycle is standing na, that cycle. Édé ka:to guys, Rajen Kuli ké phone busy lo. Té bo régam Rajen Kuli bí ka:to kapé bí ager gera duji, 6:30 sé exercise si kamu pa. Guys, ka:to ngo supak bím gan moyé. Supak mama mé ajjoko kusengko tatpoyé, so mama sob jokai. ঠিক আছে। Ajo sopa gípídun. Ngo mélo na, mélo. No alidun tatbela ngo so atte ko sob gídung. Aila dungai? Aidun na. Odokké no gan ngo motulang ni na oinu job? Ngo gan dém baru. Édém tu ngolukké tu moparu ebon na édém na, karena itu pesa. Ai. Édém tu sidak dopé gan ko motul dupai anu anu kona. Odok iyar pisotu pa appíng agerém gerdak gomsin asin sok hanti nam ager mokodém tani ngo ménu suda jina. Édém germayém tani mépokamatu. Émpila ngo bikek babe ngolukké Save Green World Mission émnam ok NGO dudna, founder dé édém lalen dé nok atí diyépé Monjit Patir tangna. Édé tani lager gera dé. Hey. Bí Save Green World Mission dém lalen tangna. Ohaikari hisapé ngolu gutei Tingrang amo somang gutei pirthibi so. Bottoni sin kakumala aipé taniyé upak gorom dumala. Ai gorom okkaila bulu sé pirthibi sé aipé kosto dumala. Ai omoilo podong otokumang. Omoilo donye katokumang. Émkuna bottoni sin kakumala na. Ngolu gore gore ukum ukum nok gela. Ko asong asong ko. Édém abe bipé lagidag émna. Édémpin obijan ko ngolu iyen na. Odok légapé ngosin supak ha president sok lédílong, kai sok director sok lédílong, training ko la na. Karena ayom oin kinbin mulo min amem lubin nai. Odok légapé. Odokké no upa okkobon okkai dé? Class? No class 4. Class 4, okol oloi gída? Grace Academy English School. Oh. No mépatak kun no? No, di putal lai da. Ajo da, ngom nom bola okkai da gada. Airo bai da odokké, okkom da nok channel sé aminé? Bigal Somé. Ha? Bigal Somé. Bigal Somé. No kangkan odokké ngok channel. Ngo kinmara da. Upa ngoin baru kabi kunna subscribe biyen na. Subscribe ya. Acha, acha. Édík subscribe dubo? Subscribe 947 ko dibo pa. Aba? Aipé aidak bonam. Aipé aidak da. Acha. Mama ajjoko ane viewers kídídém asin agom ko. Aidak sidé Channel amin okkoné kémta? Bigal Soma. Bigal Soma, sidé channel sém appíngém ngo kumpa lukdung. Sé noluk ajjouko like aru comment, subscribe, share binam dokké sidé ajjouné koné sok asin sé botte nolu utsaho diponamko bilangka. Aru bík channel sok loi nitomo abang mote émna, abang ko mopito. Ei. Ngo ekdom tani sé sordi élai okkai dutu kapé molai so mola mane émda ngo mopi dula noi mo yapok kite. Hoya talakana moi. Élétam pusonam kampu bomyai kangkana. Adi tolok élédam pusanam kampu bomyai kangkana. Ano seni guti kam napangara dumbompai kayuma. Ana asigiri biladung puteika, puteika. Ano seko mai pemaya dangom luteika, luteika. Ana, ana, ngomong mada emteika. Ayo, bon. Nolu tatpé mamaké gan monam dém, odokké tatporop tattomílo, please like, comment, subscribe dém bilangka. Odokké guys, ngok LKG, UKG do bí, ngolu school tok principal pé idagai, odokké bí tolo itokuma bong, supak oinulo sin bí school motak, iduna, édém sin bulu itura gan sin modak. Yo, dong aboi, odokké please like, comment, subscribe dém bipanam dém mipan seka. Odokké Régam Rajen Kuli sir ké gan monam dém tatporop tai. Tattoipé nolu, odokké please bík légangé like, comment, subscribe dém bibilangka. Kyunki bí ngolu school tolo principal atu émpila guys. Bye bye.